Da'nyeic Saa^mu^en 443 wuov pin sou nzaangc jieqv. Ndaawitv dorh laengz ngaengc waac faang nzuonx. Beiv mangc Da'yietv Zunh Doic Douh 13 zaang da'yietv yiemc, mingh taux 14 zaang, 15 zaang, 25 yiemc, 16 zaang da'luoqc yiemc, mingh taux 48, dongh deix waac gorngv. Da'luoqc zaang da'yietv yiemc. Ndaawitv aengx heuc yiem I^saa^laa^en ginv daaih nyei mienh gapv zunv yietc zungv maaih 30000 dauh. Da'nyeic yiemc. Ndaawitv caux ninh nyei zuangx mienh ziouc yiem Yu^ndaa nyei Mbaa^aa^laa cuotv mingh weic dorh Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yiem wuov daaih. Naaiv norm faang ganh Nernh Jiex nyei Ziouv nyei mbuox heuc, dongh yiem wuov deix i dauh ke^lu^mbim mbu'ndongx nyei weic. Da'faam yiemc. Ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yiem bung gu'nguaaic Aa^mbi^naa^ndapc nyei biauv cuotv daaih an norm siang-ngongh cie. Aa^mbi^naa^ndapc nyei i dauh dorn, U^saa caux Aa^hun^yo, yienx siang-cie nyei jauv. Ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yiem mbong gu'nguaaic an Aa^mbi^naa^ndapc nyei biauv cuotv daaih. Wuov zanc Aa^hun^yo mingh ndaangc faang nqa'haav. Da'hmz yiemc. Ndaawitv caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yiem Ziouv nyei nza'hmien longc nzengc qaqv zoux nauc nyitc. Ninh mbuo baaux nzung, patv domh daanh baah, fiuv-daanh baah, mborqv lorh mborqv nzox, nqaapv caux zeiv. Da'luoqc yiemc. Ninh mbuo daaih taux Nekong nyei mborqv mbiauh ciangv yangh ngongh diqc zuqc, ndiqv zuqc kaav deix ndorpc. U^saa ziouc sung buoz baav jienv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang. Da'cietv yiemc. Ziouv qiex jiez haic U^saa, weic zuqc ninh sung buoz baav laengz ngaengc waac faang. Tin-Hungh ziouc yiem naaic daix ninh. Ninh ziouc yiem, mbienv nzuonx bung, yiem Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac. Faang ga'hlen daic mi'aqv. Ndaawitv qiex jiez weic zuqc Ziouv nyei ga'qiex baetv cuotv daix Utc^saa wuov norm dorngx ziouc maaih mbuox heuc Belatv Utc^saa taux ih jaax hnoi. Wuov hnoi Ndaawitv gamh nziex Ziouv. Ninh gorngv, Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang yie fungc haih gaamv dorh mingh yie nyei dorngx? Ndaawitv ziouc maiv kangv dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang mingh bieqc Ndaawitv nyei zingh. Ninh ziouc wingc ganh diuh jauv dorh mingh an Gatc Mienh, O^mbatc^e^ndom, nyei biauv. Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang yiem O^mbatc^e^ndom nyei biauv 3 hlaax nyieqc. Ziouv ceix fuqv bun ninh yaac ceix fuqv bun ninh nyei yietc biauv mienh. Maaih mienh gorngv mbuox Ndaawitv Hungh, Weic Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang Ziouv ceix fuqv bun O^mbatc^e^ndom nyei yietc biauv mienh caux ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv. Ndaawitv ziouc mingh youh youh, mingh njien-njien youh youh nyei dorh Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yiem O^mbatc^e^ndom nyei biauv daaih taux Ndaawitv nyei zingh. Gaeng Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang wuov deix liemh juqv, lamh juqv mbiec, lamh juqv mbiec, Ndaawitv longc dauh ngongh gouv caux dauh ngongh dorn junc fongc horc ziec. Ndaawitv zuqv jienv longc la'maah ndie zoux daaih nyei efotv. Ninh dorng jienv Ziouv longc nzengc qaqv ceng cangx heix. Ndaawitv caux I^saa^laa^en nyei zuangx zeiv-fun heuc jienv yaac maaih biomv jorng nyei qiex mbui dorh jienv Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang daaih taux Ye^lu^saa^lem. 16 yiemc. Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang bieqc Ndaawitv nyei zingh wuov zanc, Saulo nyei sieqv, Mitv^kan, mangc cuotv forng-muonh, buatc Ndaawitv Hungh yiem Ziouv nyei nza'hmien biu mingh biu daaih nyei cangx heix. Mitv^kan ziouc yiem hnyouv mangc piex ninh mi'aqv. 17 yiemc. Ninh mbuo dorh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang bieqc daaih an jienv liuc leiz ziangx nyei dorngx yiem Ndaawitv corng daaih weic faang wuov norm ndopv-liuh. Ndaawitv yaac yiem Ziouv nyei nza'hmien fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv. 18 yiemc. Fongc horc ziec liuz, buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv, Ndaawitv dengv Nernh Jiex nyei Ziouv nyei mbuox buang waac bun baeqc fingx. 19 yiemc. Nqa'haav Ndaawitv aengx bun dauh dauh I^saa^laa^en Mienh, maiv gunv m'jangc m'sieqv, yietc zungv, yietc dauh bun yietc norm njuov, yietc ndunh orv ziqv caux deix a'ngunc biouv-nqaai. Gorqv-mienh ziouc nzuonx gorqv-mienh nyei biauv. 20 yiemc. Ndaawitv nzuonx biauv oix buang waac bun ninh nyei biauv zong mienh. Saulo nyei sieqv, Mitv^kan, cuotv daaih zipv Ndaawitv yaac gorngv, I^saa^laa^en nyei hungh ih hnoi za'gengh buatc ninh ganh duqv mengh dauh haic, dorng jienv ninh nyei bou nyei nouh beiz. Jaiv lui-houx hnangv dauh zanc haic nyei mienh jaiv lui-houx maiv hiuv duqv nyaiv. 21. Ndaawitv gorngv mbuox Mitv^kan, Yie yiem Ziouv nyei nza'hmien ninh ginv yie div meih nyei die caux meih caux die nyei yietc zungv douh zong liepc yie zoux Ziouv nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Yie yaac oix dorng jienv Ziouv zoux nauc nyitc. 22. Yie zungv oix zatv ganh njiec aiv taux yie ganh nyei m'zing mangc buatc yie se haac horngh mienh. Mv baac meih gorngv wuov deix nouh beiz ninh mbuo zungv oix taaih yie. 23. Saulo nyei sieqv, Mitv^kaan, taux daic nyei ziangh hoc ninh maiv yungz fu'jueiv. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Maaih ziangh hoc yie doqc dorngc oc, yie doqc siepv dien naaiv dorngc mi'aqv. Liuz naaiv yie doqc dorngc daauh nzunc, mv baac nqa'haav nzunc zuqc mi'aqv. Tov meih mbuo mv dungx namx hnyouv oc. Yie doqc dorngc mv baac tov meih mbuo tengx hnyouv qaqv yie, yaac tengx meih mbuo ganh jorm hnyouv nyei doqc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.